Assalamualaikum ibu-ibu hebat yang setia menjaga keluarga agar tetap sehat. Di video kali ini saya akan membuat resep obat batuk yang terus-menerus atau bahasa Jawanya kemekel. Nah, di video kali ini obat batuknya rasanya asam. Ya, di video sebelumnya kan obat batuknya untuk anak-anak warna menarik, rasanya asam-asam manis. Tapi ini untuk orang dewasa. Sebenarnya untuk anak-anak bisa, tapi mereka terkadang tidak suka. Tapi kalau untuk orang dewasa kan demi kesembuhan, biasanya segala cara akan dilakukan untuk menghilangkan batuk. Nah, caranya gimana? Nah, kita potong. Kita tidak perlu banyak-banyak ya, cukup 1 sendok air jeruk nipis untuk meredakan batuk. Kita pisahkan dulu dari bijinya, lalu kita peras air jeruk nipis. Nah, cukup 1 sendok, dan langsung kita masukkan ke tenggorokan kalau tidak tahan dengan rasa asamnya. Terima kasih. Salam sehat. Assalamualaikum.